parce que je crois que pour rentrer, il faut que tu enlèves les barres de port. Oui, parce que je trouve que je l'ai vu. Il y a de l'autre avec les barres. Ouais, non, ça doit peut-être pas rentrer. Oui, ça touche limite. J'espère qu'ils vont pas encore se disperser parce que ça me saoule à chaque fois. Il est là-bas. Non, moi ça. Hein? Allez, vas-y, passe. Hein?